Mangas tume ek djes lasho hai parti mare Devleski, me sim o Stevo, o pastoro anda London, ane Hungary. Hai adjes kamenas te vulavav tumenca vareso. Kado so me adjes si te phenav tumenge, si mai but manushenge kristianonge, kai si borde, hai kai kamen te servin, hai te slujin le Devles, hai te jan angle le Devlesa. Kamenas te anav tumenca ek dikhimos hai kalarimos anda e vorba le Devleski, hai kamenas te dav duma pa e viziona. E viziona kai kamas te das duma, nai e viziona chiri viziona, ke bute manushende si lengi viziona, kai phenen, ai, kamav te resav ane l thema, kamav te kerav kako ai kako. Kudo si ke manusheski viziona, te terneden pe gindo, te ansurin pe, te avel le tertin famili glati, ai te bariol lengo traio ande kadia lumia. Numa adjes chi kamav te dav duma pa e chiri viziona. Kamav te dav duma pa e viziona le Devleski kai si les ane cho traio. Ke o djes kai bondan tu, ai primisardan le Devles ande cho traio, sar cho skepitori, sar cho Rai, kai mulo Kristo po trushul, ai o trito djes juvindisailo, ai avilo ande cho traio, ai da tu o Sunto Duho, nas ferdi yek gor te skepil tu ai te reses ano cheri. Sas vareso mai but, sosa sas e jela, ke le Devles si les ek plano, le Devles si les ek gindo tusa katse pe phu, ke kamel e vrama kai trais katse pe phu, so devela to del te trais, va ke manglasa te avel o Kristo pala peski khangeri, si les ek buchi tusa, si les ek buchi che traiosa, si les vareso kai kamel o Del te kerel. Ai kamenas ande kacha skurto vrama te vulavav tumenca te dikhas ande ek than so si le Devles tusa, so trubul ame te keras, ke trubul te rudjis ame ando duho, ando chachimos, ai te rodas ande vorba le Devleski, so si o plano, so si e viziona le Devleski pe cho traio. Te dikhas am mishto, lav dui trin exempluri anda Purano Testamento, dikhas ano Genesis, ano pervo buko de Moiz, o 15-to kapitlo, pervo verseto, kotse del duma o Del ai phenel kadia. Pala kacha jela avili e vorba le Devleski ka Abraham, ane ek viziona, ai phenda leske: Na dara, Abraham, ke me sim kudo kai lav tutar sama, ai me sim kai si te puchinav tuke, ai si te suntsov tu zurales. Katse dikhas e pervo jela kai dikhas, ke kana si ame e viziona le Devleski, ande e viziona dikhlav katse, ke phenda leske o Del te na daral. But manush si le dar pe lengo traio, ke chaches chi janes so si te pasil pe ane cho traio. Numa kana si tu viziona, kana sikavel tu ko Del o drom, kana sikavel tu ko Del so si te keres, jaltar pa tute dar, ke phenel tu ko Del: Na dara, me sim tusa, me si te jutiv tu, me si te beniv tu. Katka sikavel ke o Del benisarda le Abraham zurales, puchinda leske zurales. Ai sikavel ke varekai o Del si lesko shield, lesko kudo kai lel lestar sama, sar kudo kai si kal ketani kai inkeren anglal katka ka vas, te na aven pe leste le flechi le phabarde. Vo o Del si o shield le manushesko. O Del si kai lel sama katar o manush, proji te na daral, ai ane ek viziona katka sikada o Del le Abrahamoske. Ai kado si kai trubul te avel vi amen ek viziona, kaske te sikavel amenge o Del ke amenca lo, te sikavel amenge o Del ke si ame ek drom kai trubul te las, ai trubul te janas kai te aresas, so te keras, ai so si e buchi le Devleski ane amaro traio. Ai vi kotse ashundam ke o Del lo amenca, ai o Del si te benil ame zurales. O duito punto pale dikhav ano Purano, si ando Numbers, ai kotse ano 12-to kapitolo, sai dikhas fugo, ai phenel amenge vorba le Devleski pale kotse ano Numbers si o shtarto Moze e knishka, e book, ano 12-to kapitolo, verseto 6, sikavel amenge ke kotse del duma o Del pale le Moizosa del duma katse, ai phenel kako divano. O Del phenda, Numbers 12, verseto 6. O Del phenda: Ashun akana muri vorba. Me te si te dav duma ek profetosa mashkar tumende, me o Del kerava te prijarjuav leske ande ek viziona, ai dava lesa duma ande ek suno.